Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A problema fu umasma te den abi den mun siki, tak' den no man feni sani bun kopu fu psa a ten dati a tapu wan switi fasi, na wan problema di de na ini heri grontapu. Fu dati ede meki a ministeria fu Ekonomia Fersi orga wan tori fu meki sma kon moro koni te den bai den sortu sani dati di den abi fanowdu. Ala umasma kisi a okasi fu bai den sani di den abi fanowdu te den de na den futu bun kopu na den man di e tyari den sani disi kon na ini a kondre. A sistema di un abi a Sranan te un e taki abra teri sten a no bun. A no soifri bika iniwan sten no de a srefi. So a Constitutioneel Hof taki di boi gi en ede abra wan aksi di afkati Misi Serena Munslag-Esset ben poti fu aksi den fu luku efu a fasi fa un e hori teri sten dya de na ini agri nanga a mamawet di un abi nanga tra papira ondro san Sranan poti anu skrifi. So tapu 5 augustus di psa di doro now baka a Constitutioneel Hof, a bigi orga disi, poti en denki a fesi meki sma sabi fa den e denki abra a tori disi. Ini den dei di psa dan wan pikin dede na Akademisch Atoso. A nyunsu disi owktu miti a ministeria fu Gosonta Fersi di taki wi o go poti wan dipi bere ondrosuku fu luku san na a sani meki a pikin disi kon dede. Owktu den poti yesi arki den sma di e tiri Akademisch Atoso nanga luku ala den nyunsu di panya a tapu social media fu sabi san na wan sani. So a dipi bere ondrosuku disi sa kon, dan un sa luku san tru nanga san no tru, bika te tru kon lei e lowe. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.